Noj qab nyob zoo hnub tshiab dua ib zaug ntxiv na cov phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv tuaj saib nyuj ces kuv los yees ib tug me nyuam ntsuag nyuj ntawm no rau peb sawv daws saib thiab, seb nej ho puas yuav nrog kuv nyiam li cas thiab nawb. Kuj yog ib tug me nyuam ntsuag heev nyuj nyob pem tshav no xwb, tseem yuag yuag xwb thiab na cov phooj ywg sawv daws. Kub kuj tuaj haum thiab cuab xi kawg nkaus li. Me nyuam nyuj nyuam qhuav muaj 3 xyoos ntau xwb na. Hnub no tuaj saib nyuj ces thiaj li muab yees rau peb sawv daws tau saib ua si rau nej ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tij sawv daws, cov uas nyiam saib tej me nyuam ntsuag nyuj na yom. Yog li no kuv thiaj li los yees kuv tus me nyuam ntsuag nyuj ntawm no rau peb sawv daws tau saib. Txawm hais tias nej ho tsis nyiam thiab los thov zam lub txim thiab, rau qhov me nyuam nyuj phem phem quav xwb ces tseem me me xwb, tsis tau loj ces tsis zoo nkauj kiag li na. Tseem yuag yuag tseem me me li no xwb. Nyuj phem phem quav xwb os cov phooj ywg sawv daws. Tshav tshav kub kawg li, nyuj nqhis ntsev kawg nkaus li na. Kuj yog nyuj dub thiab liab daj nrog daj hau. Tus no muab hu daj hau na, nws daj daj hau ces muab hu daj hau. Kuj yog tseem me thiab, me nyuam nyuj tseem mos mos xwb ces tseem me me xwb na. Pais puag tod lawm. Cov maum thiab cov me me ntawm no los kuj coob kawg nkaus li thiab.